Tribunál aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu CDA ba kazu sona mate nia feen, Lezada Verónica dos Santos, iha loja Seara Pantai Kelapa nia oin, foin lalais ne'e. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, liuhusi juís estajiáriu turnu, Cipriano Sarmento, hatún despaxu hodi aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu CDA, hodi hein prosesu investigasaun. Tanba iha faktu ne'ebé sufisiente katak arguidu sona mate nia feen, Verónica dos Santos, ne'ebé akontese iha sábadu, tuku 3 madrugada, loron 21 fulan Marsu tinan 2026, iha loja Seara nia oin, iha Praia dos Coqueiros, Dili. Antes ne'e, iha alegasaun Ministériu Públiku liuhusi Prokuradora Benvinda do Rosário, husu ba tribunál atu aplika medida koasaun prizaun preventiva, tanba arguidu sona mate Lezada Verónica dos Santos hanesan nia feen. Enkuantu, parte defeza ba arguidu CDA, Defensór Públiku Sérgio Dias Quintas deklara, ne'e krime ho natureza grave, tanba ne'e nia parte aseita ho alegasaun Ministériu Públiku hodi aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu. Enkuantu prosesu investigasaun sei kontinua la'o, defeza deklara faktu hirak ne'ebé Ministériu Públiku imputa ba arguidu sei iha prosesu investigasaun nia laran. Arguidu mós konfesa katak, iha momentu ne'ebá, arguidu ho kondisaun lanu, nune'e nia aseita ho alegasaun Ministériu Públiku aplika medida koasaun prizaun preventiva atu asegura arguidu hodi hein prosesu investigasaun. No arguidu CDA lori ba iha tribunál, Ministériu Públiku promove ho krime tolu, maka krime omisídiu simples, krime arma branka, no krime violénsia doméstika. Portantu, tuir kronolojia ba kazu krime ne'e, arguidu sona mate Lezada, tanba antes ne'e, Lezada ho arguidu mosu problema hela de'it iha sira-nia família. No iha audiénsia julgamentu dahuluk ne'e prezide husi juís turnu estajiáriu, Cipriano Sarmento, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradora Benvinda do Rosário, no arguidu hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku Sérgio Dias Quintas. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.